Tiprasha amjai kejaro hati ketal snamjak mani. Hasalo thangna nangya angnani bagai te ganawono hati khlai manani bagai Tiprasha amjayo. TTDC hapangbai khopjak Belbari RD block ni bisingo Bikram Molsom kamini lukurok hati khulungma bai belaino khafulaika lukurok. 12 takar jalani MLA Biswajit Koloini amjaini lukurok tamokok saka khnawi naidi joyawi nai tongdi Nokbat News. Kapangni takuktai bukuksong obahanyo Belbari RD block bai ke khopjak Bikram Molsom kamiwo ustol haikaba hati kaisa baniya krisa bororok obahakino mukiting thakiting phaloi haikaba tai bibino mane potripod rok phaloi phano chawoi nukhungno mane kolokotor khlainani rang puisa khatinani haikaba ajinani obahakino rungnok rogo chirai khonai rokno rang puisa bial krei khlaiye taibo kahamke unukti khlainani bagai imang nugui tongmani go o imangno borokni successful dangkha je tabuk oro to hati ketal haikaba bumung rok tamo pharka haikaba sedok to tang tongmani mangplik nukha go o mangplikni bisingtuino borokno koklamni bisingtui singlainai bob hayeng jaka bro je nongoro je setang tongmani norok bob hayeng jaka hati ni bagai belai khono hambai rakha Bikram Molsom tabuk dukan set jengno roman bagai abon bagai belai khono hambai rakha bongno tai tam tamo nongni mane problem tongro nge tai sa leptin rok nango nge sitai nak rok bo nango nge ang boy ko ai ko jaga to ang rakha nge alada khe kisa dukan khlaina mujung mane bagai alada dukan rena nangnai hinai sabu pro nge ang bro bo go sejak ni se jaga na abo ani jaga no ago ani bumung ke subarani Molsom da ai abo jaga rakha bro dukan khlaina bagai ko khlaina bagai je kunu phalnani jawai manani hinai kisa rang phainani bagai borok to dukan rakha ge ang bo kisa alada khe manam jung mukhata mane alada nang mane ustol dukan manam abo ang abo no kare ang alada kisa manam jungu ko jaro phano kisa misa phano phalai phano tongsina hinai san mane borok no nang ke o je jaga tabuk je hati oro setang je tongmani naike jaga no free dar naike rang bajero tam bo hai brok to sawo maso kisa rona hinai salai ta je achuk nai rok anor nan nai nongge wa ge nangya je jeng bo jotono krei borok ba ano kisa misa dai phalai man abo bai phano tonglai nai hinai wansok lai man ta jotono milewai bakhak thaisa khlaiai emne oro tabuk je hati je tabuk ungkha tabuk set do complete ungkha ke tam phaljang nai ro abo ko bolongni mai khutang rok phano kisa misa muya rok ge taibo thabolong rok je jengman mani abono phalsina hinmata kisa misa okay nin bungtang kamu Subarani Molsom don nangla tam sanai moi kai de buri ke bro nangla tam sanai yo je hati ni bagai আমি চুক্তি জুড়ে যাবো আবার করবো মালিয়া একদম সব শরীর বাহামলিয়া তারপর গ্রাম মানে নাইলে মুকে চং রক দে ফালা নি ওয়ানসু তং নং র মানসো মানসো মুকে চং ফালাnya মানে মানে সাইমাই তারপর হামলা ni bung tamo কুচলা লক্ষী do hambai angke o khoroksa o kamini no bo no oroni joto kisu henower khlai tongmani ke bini khukti bo srai ke cheng koglam salai no bo bai ekdom norokno kaham ke srai ke bujirui nge je oro hati je set je ketal tabuk senam tongjak mani nangla bo hayeng jakha puilawa sini media sangna hambai nge tai ang kisa jorarman bagano ang kisa kok sanai male hambai ang chini paran bagai chini elakani kaisa unuting thang kaisa develop thang nai sangbo da sarkar dabi khai mane सरकारो दाबी खाय माने बिसिं दे बरक जिनि सार बिस्वजित सं जिन सार सं बेबाक गसेवै जोंना रि रेखा बलायखाना हामबाय बंनो तैबो आबन बिसिं दे जों नां टंमानि लेप दे बाजार सेट जोंनो रेखा बरकनो बेलाय हामबाय आबनि बिसिङो बाजार सेट मिया बाजार सेटला जों आरोला खिमिया कायसा लेफ्टेन नक नाव ओंखाय अरने बाजार सेट टंगांखे लेफ्टेन टंनाय तैबो टंना नांनाय आं बरकनो hambai re tai sin sar sangno hambai re tai bongno hain hai bongno request kayo ang bongno leptin kaisa thang chini ogo stol ogon bagai jota mane phalnai rok aron leptin khaimangka orona mane rok suimangka haita nungle tam rok phalna ni wan su tong o set ka talo ang to
kun je borok tin paran borok tam phalna muchung abo sing chnai ang to kun ani sombab ya mane nangke to mangso phan phalka nangke ba mui kutheng rok bazar ne ya gon bolong ne mui kutheng tha bolong phan phalka nga okor phan to rok phalka abte thik krai nongo set ketal nong kami wo tabu kami kesaro ba ke set ketal ustol je tangjang mani hati ketal khulung mani bagai nong bursuk joroti hamjaka ang belai samjago ang sar songno jengno asik ruman bai jengno bar call khaika abo kunu jaga bazar set reya jaga maya angke bono simi jeng go bai songno romka redi jengno kisa achuk redi ni sagata borok norok bachuk manano extra runa kok kentu apro aipano jeng borok bai kisa salainai jogajuk nai amaita kenin sinimo ani sinimung ke sitakanto molsom na rangchani takhuk tai bukuk song obo hanyo tiprasa kami wo obo hai hati je baniya hai ko stol je tangjak mani bisingtei obo kino borok khatung lajak belai kino tong thok lajak hasalo thangai phalna nangya yango borok hasalo thanani ke mal khungrok bai mane rang hai ko ba puisarok bani khorosongo ko orno hati habarok orno mukiting thakitong phalei orno rang puisa khati mangkhoba borok ni bagi tai develop tungnai ketabu kami wono kaisa hati obai ke stol tangma bai borok belai khna hamjak ba kya obai kino TTAD se hapangni bisingtei je chaitok ma bai obai kino 12 takar jolani je sar Biswajit koloi bini yaktino obai ke je lukorok ni bagi hamari kechangni boyar je sipchari rumani lukorok no belai khna khatung jaknai sana sabaya oba haikeno chaitok lai tonglayo joto MLA MDC rok TTAD se hapang rok kemang plik besuk joratoi norok no phunugiman ang taibo bisingni mangplik rok no phunug belai kaham ke senam ka abo ngoro ngto mukiting thagito rok jotono lukorok achuk lai besinai bebangno oro achuk lai jotono borok ni je phalnani musungmani jes phonongkha mangso phonongkha tok phonongkha haika churi mala phonongkha na bebang no phalbai sinai oro bebang nukhung tongnai tin rok rujak bainai bebang kaham nungnai ke tipra sarong ni bagai oba kino develop khai tongo TTAD si hapang oba kino je chai tongma ba MLA MDC rok ni borok ni imang nugui tongmani ao imang no puron khlainani mukthang successful khainani bagai oba kino nuhuri tongo Belbare RD block bai khe khobjak bikromol somkami wo oba kino je ustol tangjagi tongmani belai kino tipra sarong ni bagai kaham hamari kechangni boyro sipchari rikha ke nai tongnai rok norok bobo haingjaka obo hai ustol je hati je ustol khuluk rumani bagai tiprasa kami obo hai kesaro nai thoto khlai hati khuluk rumani norok bobo haingjaka komini bisingtei norok sunghodi ke nai tongnai rok rangchangni takhuk tai bukuk changno nai tongnai rok no paiphlaya belai khino hambai last ni bisingtei jotono hambai khulum